Ovog trenutka otišla Maja Marinković više nije deo programa, ispostavilo se kao najbolja odluka. Maja Marinković i Jovana Cvijanović Uroš Stanić napustili su proslavu slave u trenutku kada je Janjuš počeo da naručuje pesme posvećene svojoj duši, što je po svemu sudeći stvorilo neprijatnu atmosferu. Njegov potez izazvao je nelagodu među prisutnima, pa su njih troje odlučili da se povuku i udalje sa slavlja, ne želeći da učestvuju u daljem toku dana. Muškarac ti sluša ovu vrstu muzike, dvojke i to, i sad, na primjer, pravite svadbu i dođu muzičari da pevaju ovo, da li bi rekla da, pitala je Maja. Ne, rekla je Jovana. Ja bih rekla ne, duplo bih platila samo da se pomere, navela je Marinkovićeva. Moj dečko mora da sluša Karleušu, Desingericu i Breskvicu, rekao je Uroš. Tako je, apsolutno si u pravu, rekla je Maja.